yung color. Anong color to? Red. Orange. Purple. Yellow. Blue. Purple. Pink. Very good. Green. Very good. Ito. Pink one. Okay. Hatan ang color green. Ano color Okay. green? Ang orange. No. Ang red. Red. Ang purple. Ano purple? Ang yellow. Ang yellow. Saan na? Yellow. Ang blue. Ano blue? Very good. Paano dance ni Papa? Paano yung dance ni Papa? Anong number to? Anong basa dito? 8. Asan ang 4? Bar! Asan yung 4? Ito bar! Okay. Asan ang circle? Ano ito? Okay.